lé pa kontan. Ah, ou vé dir sa. Li la bezoin in afèr, sa demann amoin in afèr, la. Sa demann amoin in afèr. Je vais lui demander. Mé koman li koné konmsa, li, voilà, kan li komans konmsa, la, hein. Eh, mé la, fé ou demandé. Mé di pa tout. Alé, di amoin, kosa ou na pou demandé ? Fou, la, ou di tout, la, tout demoun i sa konèt koman mi lé. Ah la la. Atann, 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 atann. Ah la la. É lé jan ki ékout sa, la. Ben, mi préfèr le... Sa, sé in ti brèd pou le poison ? Voilà. In ti brèd pou le poison. Ti brèd de lastron. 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 Mi mèt pou Julie, hein, Julie. Sé pa in spésialité de Bernard, sa ? Le gastro. Eh, brèd lastron, sé la spésialité de Bernard, sa, non ? Ah, Bernard i mèt de lanti, li. Bernard i mèt de lanti. De lanti, li. Ah, voilà, voilà. Julie, Julie. Oui. Ou vien d'arivé ? Ben, coucou, bien sûr, je viens d'arriver. É ou ariv in ti pé tar. Mi ariv toujour in ti pé tar, mé sé le charme de la chose. Sé le charme de la chose. Sé le charme de la chose. Bon, ben, ou na gran shové. Zordi, ben, ou lé an mod dékontrakté, kosa ? Mais bien sûr, le vendredi, je suis toujours en mode décontracté, moi. Voilà. Là. Bon, quand même, mon chiffon. Mon chiffon, s'il te plaît. Mon chiffon. Son chiffon, Jean-Pierre. Son chiffon, il y a son chiffon. Hein, ou na in doudou osi, alor ? Julie. Na mon doudou, moin. Ou na in doudou, alor, hein ? J'ai mon petit doudou vert. Voilà, i voi pa de figir ditou parske la tro de shové devan, mé... É la, la, ou la poin kuiyèr dan out min, la. Ou bèl la manz. C'est super, ça. É la, sé lay avèk le tin. Lay avèk le tin. É in ti pé de sèl osi. Le sèl, li ariv, la. Alé, bon. Kuiyèr, Calix, la, tu as vu ? Ben, mèt in pé piman dedan ou pa ? Atann, mèt in ti pé dedan. Bon, Julie, mi arèt filmé aou, mi filme in pé marmit parske koné ke marmit i komant la dsi, hein. Akoz, la di filme amoin tro, ben, kontinié, sé le charme. Bon, voilà, moin, mi filme aou tro, mi filme pa marmit. Ben non, mi filme marmit, la, moin, hein. É di sa, na vré, mi di, mi filme marmit. Ben la, ou filme marmit, kosa ou voi la ? Si mi koz, on me verra pas. Non, mé alé rakont sa, bann internèt la, oh. Eh, bann internèt la, la, arèt in pé, hein. Dakor ? On arrête. Ah, mé arèt filmé, ou filme marmit moin. Eh, la, mi filme marmit moin. Parske sinon sa, ah, ou filme rienk Julie, ou filme pa marmit. Pétèt fo filmé azot in pé. Ben non, mé zot i vien pa, nou pé pa. Ben voilà, pétèt banna lé jalou, fo filmé azot in pé. Vien, va filmé azot osi. Eh, di amoin, kosa ou fé ou la ? Alors là, on va préparer les brèdes. Donc pour cela... Quelle brède ? Quelle brède ? Lastron. Lastron. Ah, ou té koné pa ? Mais je viens d'arriver, quoi. Eh ben, dis. Tu vois, je participe, je viens d'arriver, hein. Donc voilà, s'il te plaît, voilà. Donc, comme un cheveu sur la soupe. Eh, arèt, hein. Comme d'hab. Ou koné kom ou, mi adapt amoin. Oui, ou adapt aou. Voilà, je m'adapte toujours. Julie, ou lé tout terrain. Ah, mé mi lé tout terrain, bien sûr, mi adapt amoin, moin. Alors, la, mi ésplik aou, nou la mèt dé zoignon. Lay, in ti pé de zinzanm, ou la mi du tin. Zinzanm arivé. Zinzanm arivé. Zinzanm, pankor, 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 pankor. Ékout, la. Mèt pa lé shabri avan lé bèf. Dakor. Oubien fé pa la bou avan la pli, mèm si nou lé pa la bou. Bon, ben, mi parl aou du, koman mi fé mon brèd, koman mi fé. É apré, mèt in ti pinsé de sèl dedan. Non, mé, bon, koman la, ou sa fé, hein ? Et là, on remue tout ça dans la petite marmite. La karay, sa, hein ? Dans la karay, la, zinzanm lé la, hein ? Alé. Ouais. Zinzanm, hein ? La zinzanm. Zinzanm, fo pa mèt tro. La, ou pran le dos de la cuillère, hein ? Ben, mèt pa tro zinzanm, parske ne va pas trop par le dos de la cuillère. Ne va pas trop par le dos de la cuillère. Oui. Non, première fois mi antann sa. Ah bon ? D'habitude, ou di pa moin sa osi, moin. Non, non, mais il faut pas aller par le dos de la cuillère, hein. Faut aller franchement, quoi. Ouais, franchement. Ah ben, nous, on y va franchement et gaiement. Donc, ouais, vous ne savez pas que Julie, elle avait un talon, mais là, il est... Atann, regard in kou son talon, la. Eh, non, lé pointi, son talon. Lé vié, le talon. In ti pé de tomat dedan, parske Calix, ou donn in brèd, ou mèt toujour in ti pé de tomat. Lastron, sirtou, lastron. Alé. Brèd lastron, hein. Sa, lastron. Ou mèt le brèd lastron dedan ? Lé ashé kom shou de Chine. Comme chou de Chine, hein ? Oui, chou de Chine. Comme chou de Chine. Chou de Chine. C'est un brèd qui peut marier avec morue, sardine, même viande salée, boucanée. Mèm si in roti pork ou la gingn dési, sa va osi. Voilà, excellent, hein, brèd lastron, ah oui. Brèd lastron, c'est quelque chose qui marche. Oui, dan kann, é apré, nout zansèt té fé sa avèk dé ti tomat dan kann. Dé ti tomat dan kann. Tomat la vil. Tomat la vil. Sa ma demandé si na tomat la vil, é di amoin non. Tomat la vil, hein. Claude, c'est dommage. Li vien mèt tomat. Donn la koulèr, donn la koulèr, rasta, la. Donn la koulèr vèr, jaune, rouge, mé la poin jaune, la, hein. Eh. Mèt pa safran dan brèd, hein. Mèt pa ankor, non. Mèt pa ankor safran dan brèd, hein. Non, mèt pa. Dé gro piman, ah oui, mèt piman. La piman, ma fine pran tout, mèt dan poison talèr. Si dan poison, hein, mèt dedan. Ou va mèt piman kabri dan poison. Piman kabri isi dedan, lé bon. Sa, sé bon. Piman kabri dan poison. Ah, lag dé, lag dé, voilà. Voilà. É la, ou tir piman dan mon kari poison. Tout se récupère. Voilà. Tout se récupère. Bien sûr. Ou la toujour partaz la vi, ou partaz la vi. Ouais, ouais, partaz, ouais, ben, bon, bon, bon. Eh, mé, alé. Lé bon, lé bon, tir pa tro de mon kari poison. Ou fé in kari, ou donn la boté. Gèt sa koman lé zoli, Jean-Claude. Oh là là. An plis, sa, li la atann kui, hein, kui. Julie, tourn le bouton. Tourn le bouton. Sa va forsé, dan kèlk segonn. Eh, Julie, ou di moin, Julie, ti soulié, ah, osi, pa mové, ti soulié. Ah, mé si. Rant pa dan trou, rant pa dan trou. Bin, sa lé vié, donk lé bon, na pa de sousi. Sé pou sa ma mèt sa isi, mi mèt mé vié talon konm i vien. Dakor. Voilà. Eh, ou pa trouv in tron d'boi ? Oui. Eh, akoz pa mèt in tron d'boi ? Non, mé dé ti boi pou alimant ali, oubien in tron. Sé in pié d'boi, ou la mèt la dsi. Li alimant avèk dolo. Atann, gard in pié d'boi la. Tout sa, lo boi, li la fé in gro plan. Oui, mé lavé poin lo ti, sa, dan lo ti la. Na lo ti, mé sé sa, lès ali, sa, Calix i èm kozé, ou koné. Calix, Calix, fo amoin dan trou. Ah, fo dan trou, hein ? Bon. Mèt in tron d'boi, mèt su in ti karay konmsa, mon frèr. É la, lo fé la fine bien fé. Ah, la, oui. Bin la, la, Jean-Claude, zordi, mi pé dir aou ke nou sa manz in brèd kuiziné par Julie, nou savé pa ke li néna in talan. Bin, na moush solman, hein ? Koman ? Na moush. Moush, poukoi ? Ou otan shas moush. Ou sova moush ou la ? Bin ouais, ou va shas moush. Jean-Claude, mi... Eh, tu sais quoi ? Julie, la fimé, alé, alé, tourn la. Tourn. Bien arivé. La fimé, sé la moush. Eh, ou la salé lo brèd ? Mé gro moush, sa fé... Non, pa salé. Ah. Ou la salé lo brèd ? Ah ouais. Sé bon ? Ah, je supporte pas de cuisiner comme ça. Oh, putain. Ah, ou sèl ? Oui, sal in ti pé lo brèd. Voilà, ok. Lo brèd lastron, in pé spésial. Sa i kui pa bonpé, sa ? Non, non, i kui pa bonpé. Déza, li sa lastron, zis in instan. Eh, mèt in ti vinèg la. Tu veux du vinaigre ? In ti pé vinèg. La fini, Harry, la fini. Non, non, li la lavé pou parèy. Sé la lavé, mèt vinèg dedan. Non, i fo déglas. Mèt in ti pé vinèg dedan pou la lavé. Sé lamèrtim. Moin, mon boush pa amèr. In ti pé vinèg dedan, Calix ? Déglas in ti pé. Déglas in ti pé vinèg. Zis pou déglasé. Zis kèlk gout la, mi oi, ou la mèt dedan la. Lastron, zis pou anlèv lamèrtim la, hein. Parske ou na dé kalité lastron. Lastron i manz, lastron soval. Ouais. Sa, kèl lastron, sa, soval ? Non, lastron i manz. Parske lastron soval, sé plis dan lo karo konmsa, hein. Voilà. Sa, sé dan, non, si, lastron i manz, sa la, sé lastron ke i kiltiv. É apré, ou na lastron dan karo kann, lé pli for, pli asid. Pli asid. Pli intans. Pikan. Voilà. É, na bonpé kréol i manz pa pikan, mi manz pikan, moin. Moin, rienk la fin. Pikan, i manz ? Ou la zamé manz in ti frikasé pikan ? Non, mi koné la bièr o pikon, mé, non, non, pikon, lastron, koné pa. Pikan. É mi lès pa lapin manz tout mon pikan, i fo mi manz in pé avan li, hein. É koman, lé fèy é la flèr ? Non, la flèr, non. Fo pa manz la flèr. Ah bon, poukoi ? Parske la flèr, na dé ti pikan dedan, é donk sé pa bon pou lèstoma. É pi, lé pa gouté osi, la flèr. Je sais pas. Non, non, sé la fèy. Dakor. Sé zis lé fèy. La fèy. Mé i fo pa atann ali kan li fine vié, hein. Fo ke li lé ankor in pé jenn, hein. Dakor. In ti frikasé brèd pikan. Ben, tu vois, Jean-Claude, tu as appris quelque chose aujourd'hui. Tu as appris quelque chose. Ah ouais. Hein, donk, konm on diré an bon kréol, aswar, fo dor in pé bonèr. Dor bonèr, kan ou néna in sèrtin az, la poin lo shoi, fo dor bonèr mèm. Kréol i di, kan ou la pa rien a fèr dan la zourné, fo dor bonèr, parske ou dor moin k'ou zordi, donk ou profit. Mèt do sèl, mèt do sèl. Ah. Alor, lé bon, lo sèl ? Lé kui, i mank do sèl. Sé la, hein. Ah, sé du gro sèl, sa. Gro sèl mèm, mèt gro sèl mèm. Gro sèl mèm ? Non. Gro sèl nora pa lo tan de kuir. Ouais. Ah, sa i kui, sa. Voilà. Jean-Claude, sé lo ti tous final. Tous final. É tourn isi. Shant in ti shanson, in ti shanson. Normalman, ou doi mèt lo sèl dan lo koin. Sa pou la mèt la. Dan lé zorèy marmit. Mèt sa, mèt pou salé. Mèt ankor. Ékout, la fèb la, ou voi dosou brèd la. Moun, voilà, bien komansé, hein. Talèr, lo brèd lé pli inportan, lo kari. Lo poison, sé klèr. Non, mé li lé pa kontan, li la, parske li la fé plis in brèd lastron. Eh, voilà, voilà, in brèd lastron. Julie, tourn in dernié tour. Allez, je tourne un dernier petit coup, là. Voilà.